Iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, degaga tau napancaji Puang Allah Ta'ala yang memiliki mukjizat yang luar biasa. Magai? Nomoro siddi, api di benua Paris itu padam. Pedde api onronna Majusi massompa. Air sungai yang ditempati onronna te massoro-soro, metti waena. Berhala itu jatuh. Terbalik, buang, padahal Rasulullah. Kemudian pintu langit tertutup. Nasabari jingnge de nulle menre minnau informasi. Liyastariquna sam'a, hanya untuk naik mencuri informasi. Iyatu napake sanroe. Itu tidak bisa dia naik. Magai? Karena pintu langit tertutup. Barakka'na Nabitta itu. Bahkan ada dalam kitab menjelaskan bahwa Rasul lahir itu di pojok Ka'bah ada suara terdengar. Sudu'na Ka'bah e engka sadda massu, tapi degaga tau bacai. Dan orang dengarkan itu. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu ayat sijajiangeng Nabitta. Kega iyaro? Yang pertama, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Di pojok kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa." Di pojok ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rasul balligh anni ma unzila ilaik." Makkeda gurutta Kiai Khalil Bangkalan dalam risalahnya, nanigi-nigi tau mappatettong atau pindah rumah baru, nabacai okko sudu'na bolana iya eppae, namona tunu api tauwe iyatu bolae de to nanre api. Nasaba iyatu passabareng napedde api okko banua Paris karena suara itu yang keluar di pojok Ka'bah. Inaro nakkeda tau panritae, iyanatu ibaca ko tollette bola baru. Cuma idi biasa bangngi to. Bagga te koe. Bang pasulapa napaloko tangana. Azan itu adalah salah satu cara untuk menyembunyikan ayat itu. Apa iya ko to bang nappa ibaca iyaro atau ibaca iyaro nappa ki bang, de nakkutana te kadaga mubaca, apa nangkalingami bang. De namelo mappagurungngi palettei paddissengenna. Kemudian magi na to bang, iyatu bolae, Pak, ko purani iya makkoro, namo tellungesso mi de nonroi, nonroi jing. Makanya kita azan supaya jin itu keluar. Yang ketiga, mana anak ko bangi tauwe, makkeda iyatu bolae, nasaba lima eppa sulapa tambah tengngana, akka lima tu te bassia siwenni, subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Punnana bola ipodang, tapi mega tau iyami ko lette bola baru nabang, iya ko nonroi bolana dena nangka nabang. Nah, ini jadi masalah. Ya. Itu maknanya. Makanya makkeda kaonna iyatu tomatoatta riolo sangat beradab. Namo batena mabbicara kongka gaga natte, de tu nakkeda bid'ah. Aga pe naseng? Pemmali. Biasaki mangkalinga istilah pemmali. Magi nakkeda pemmali? Pemmali itu memiliki tiga unsur. Yang pertama bisa menjadi, bisa haram. Yang kedua bisa makruh. Yang ketiga bisa mendatangkan kemudaratan. Biasa tangkalinga, pemmali tauwe sanre okko daung pintue. Ndak boleh bersandar di daun pintu. Pemmali. Itu hadis. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari menulis dalam kitabnya, mengutip hadis Nabi, delapan perbuatan yang menolak rezeki selama 40 hari. Ya nengka tau pigau iya ruae pangkaukangnge 40 essona dalle'na tertahan. Kega? Nomor sidi bersandar di daun pintu. Yang kedua, membuka jendela sesudah sholat asar. Yang ketiga, mattangangngi ipake wajujue niallullukeng. Engka cangkiri, daster yale lullukeng. Itu menolak rezeki 40 hari. Iyanatu nakkeda pemmali. Memotong kuku selain hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Bahkan ada ulama yang merinci itu, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Narinci, ya kongka tau mattobba esso Salasa, berarti la saoli iyatu. Kena penyakit kulit. Kemudian ya ko esso Rabai, itu penyakit menular. Iya ko esso Sattui, itu musibah, bala. Kalau hari Minggu menolak rezekinya 40 hari. Jadi, yang paling bagus memotong kuku itu Senin, Kamis, dengan Jumat. Yang paling afdal hari Jumat. Nappa iya ko mattobaki, pammula polokku ye, pajjello, datu lima, macciccingi anak lima, nappa rewa lokku indo lima. Kanan, makkoto ye. Abioe. Kalau kaki, mulai dari kanan langsung ke kiri. Itu. Magai, supaya de nakennaki pano. Termasuk itu bella-bellangi oli de nakennaki. Itu penjelasannya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah. Kemudian aja tattoba narekko de tajjenne. Ajjenneki jolo nappa mattoba. Adabnya magai supaya jin kuku itu lepas. Nappa ileggal kadungkue. Itulah ampai ko de nattoba, de najjenne te nattoba, jin kuku itu akan tinggal di rumah. Ko ki boleh mattoba. Apalagi kalau di kamar. Iyanatu namaderri maka pella bola yonroi de nrulle monroi nasaba panas. Mapella kamara e magai itu jin kuku. Aja mupabbenni sessa'mu saliweng. Yako pura mabbenni sessa'e saliweng, sessa'e jolo nappa mupake. Itu ada penjelasannya. Pakaian cucian yang bermalam di luar rumah, itu jin pembawa penyakit itu sudah bermalam di dalamnya, sehingga orang itu mudah terserang penyakit menular. Engka maneng tu istilah pemmali sebenarnya itu karena mendatangkan mudarat. Engka aga-aga tania haram, tania makruh, cuma engkami dampakna maja lokko alewe. Sehingga makkedai pemmali. Yopo na monri bid'ah, haram, musyrik. Nah, tersinggung tauwe. Yopo ko makkedai pemmali, dena tersinggung tauwe. Itu bahasa halus. Bahkan biasa tangkalingang ke istilah cappur abadi. Ada itu di dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Maka dia Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, setiap hari Rabu terakhir di bulan Safar, maka dia Jawa Rabu Wekasan. 320.000 balak diturunkan Allah dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia selama 1 tahun itu. Iyanatu nakkeda aja mo pigau jama-jamang mappabbotting okoro. Magai, onronna no abalae 320.000. Itu ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitabnya Kanzun Najah was Surur. Engka. Itu. Cuma idi kesalahatta, sininna cappu arabae maja maneng. Padahal hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Engka tu gaga, Pak, Bu. Makanya sebenarnya ilmu itu sangat luas. Ada ilmu hikmah, ada ilmu tasawuf, ada ilmu fikih, ada tafsir. Ada. Jaji ko moliki paccarama, aja mo tappa talari madde. Kada idena de, kalingamu. Mungkin ola ri lokki tasawuf iye, ola ri lokki fikih iye. Karena kajian Islam itu kan tellu, kajian Islam, kajian iman, kajian ihsan. Ya ko kajian Islam berarti hukum-hukum. Ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Ya ko kajian iman itu tauhid. Ulamanya dipanggil murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, Sunni dan Syiah. Kemudian naik lagi kajian ihsan, ulamanya dipanggil mursyid, mazhabnya tarekat. Seperti Khalwatiyah, Saktari, Saksili, Haqqani, di situ. Ulamanya dipanggil mursyid, kajiannya adab. Tadi ini kajian tauhid, kalau kajian iman. Teologi namanya ilmunya. Ya kokku yawe kajian Islam berarti fikih, ulamanya dipanggil fuqaha. Pasti berbeda pendapat tauwe. Iyanatu engka mammasker massempajang, engka to de nammasker, engka to pake jarak, engka to de napake jarak. Itu kajian fikih. Engka manu tana leppo to, laigere nappa yanre, salama kedo mopi. Imam Syafi'i makkeda ko engka gaga naleppo to nakena musibah, nateppagi agaga, natakko bergerak, masih bergerak menuju kematiannya, itu haram untuk disembelih. Ya ko engka manu naleppo to, nakkedo-kedo mopa nappa igere, itu hak tetap bangkai menurut Imam Syafi'i. Magai, apa makkeda Imam Syafi'i, namo de mugere i mate to, makalasi mani. Enggak, musabotase ni manu'e. Apa ya ko muita-ita ya tu mate ni. Kecuali pannina mi polo, ajena mi polo, tidak masalah. Cuma cacat, tapi reppa ulunna. Luppe-luppe ni maka de topa namate. Disembelih. Itu jadi masalah. Syafi'i mengatakan tetap bangkai, walaupun kau sembelih. Imam Malik napalaba, makkeda salama masih bergerak, napagerei, engka mo darah mitti okko bekas sembelihannya, berarti itu halal. Karena syarat binatang disembelih itu ada dua, masih hidup dan ada bekas sembelihan, pengaruh dari sembelihan. Imam Malik boleh. Imam Syafi'i tidak boleh. Kegana meta pake. Iya ko anak manu, Imam Syafi'i. Iya ko manu loppo, Imam Malik. Mancaji masalah kalau lari ke ayam potong. Tauwe ko pasae ko maggere ayam potong, maderri napasitanra ko darong. Pasilonjo-lonjo. Imam Malik itu ndak boleh. Kenapa? Nasaba iya ko sitanra ina mate kan yang terakhir dihitung. Maka itu bangkai. Imam Syafi'i tidak, selama tidak disengaja. Jadi, iya ko pura gere kan yang pertama dihitung. Coba gere, bedana, Pak. Itu hukum fikih. Bahkan kalau masalah, Pak, saya baca di kitab kontemporer kemarin ini, aga hukumna sumbanganna pabotoe. Paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, passobis, patalipo-talipo massumbang, wedding moga yala. Iya ko hukum masailul arba ndak boleh. Iya nengka panitia tarima manessa dihara, nissengi dihara, iyanatu panitia matu, taipeppe. Akkappa topa nakenna palu-palu. Sikongkolo okko anu masalae, natarimai anu majae, nacarepai onrong mapaccinge, de nabbarakka ibadana gara-gara alena. Itu empat yang kena. Iya nengka panitia tarima di masalah, berarti itu panitia matu tatajeng-tajeng alete ganrusu. Tapi Syekh Yusuf Qaradawi itu beda. Aga nasa Syekh Yusuf Qaradawi, iya nengka paboto massumbang alai. Ambil. Madosa ko ko de mualai. Kenapa? Karena dia tinjau ke sosialnya. Iya ko nassumbangengi dina pasti dena nabotoreng. Apa iya na de mualai napake boto, napake massabu-sabu, nappa ni pede mega dosana gara-gara iko. Ambil. Alai tapi aja mupasigari di mapaccingnge. Akkibuarengngi kota. Oki sumbanganna pabotoe. Di mana dipake? Iya ko mabbangung WC ki, pake okoro. Mabbangung manara ki, pake di situ. Mabbangung palla ki, okoro tapake. Jangan masukkan ke dalam tempat sholat. Jadi, kemana tuh, Pak Bu? Itu fikih, pasti berbeda. Cuma mega tau, Pak, masalah, de napahangi. Adat budaya, tradisi dianggap hukum, Pak. Istilahnya dianggap sunnah. Wah, itu jadi masalah. Kega, songko. Kebanyakan ka tau ko de nasongko massempajang, naseng de nasukku. Padahal iya songko e tania pakai sempajang. Sekali lagi, songko ini bukan pakaian sholat. Ipake ni massempajang. Tapahang ya? Makanya songko itu diperkenalkan Soekarno, makkedani te songko nasional. Makanya wettunna Soekarno Soeharto manci presiden, ya kongka tau melo ilanti manci menteri, pasti massongko bolong. Hindu, Konghucu, Buddha tettai passongko bolong. Karena memang songko tradisi di Indonesia, songko nasional. Tama meni pesantrengnge nasellei asenna tauwe, ulama ganti namanya menjadi kopiah. Iya gunana songkoe, tapi engka magai, engka pendapatna Imam Syafi'i, tellu lampami ulua no okko linroe ko to suju nalapi linroe, makerroi sujue. Jadi pakeangngi songko supaya iyaro uluae de nano. Nah, makitu gunana. Jadi iya idi tau gondoloe, namo de tassongko. Engka po tu tau naseng engka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddesana mi pabbalu songko, iya tu tania haddesana Nabitta. Tapi kalau kita mau tarik ke tradisi, ini bisa menjadi hukum. Ini harus ditahu. Pak, iya, tapi makkunraie beda. Iya tosi makkunraie, silampami ulua napita batal sempajang. Iya ko bulu-bulunna de, apa yasengnge rambut ini yang di atas. Iya ko kuye bulu-bulu mi. Nah, makanya Imam Syafi'i saya lihat dalam fikihnya, talkumna makkunrai itu rapat di sini, kemudian masuk ke depan dagu. Deno ku yawana sadangnge monro, ku monro. Itu salisapa'na makkunrai okui. Okui nappangalai yolona sadanna, deno ku. Karena ini termasuk aurat bagi wanita, karena ini bukan wajhun. Yo poroanewe namo pita kalepa'na de to namarigaga. Apa auratna roane antara pusar dengan lutut. Jadi makkunrai itu bahaya, apalagi ku iya tu sali sepa makai soling karendana ko ulunna. Nappa de napake dalaman, menre ulunna cokka-cokka pada antena makkoe. Ah, jadi masalah. Tapi de to gaga ko to. Yang paling sering kita langgar pendapatnya Imam Syafi'i, narekko sujud i tauwe de nawedding sujuki sali sepa. Karena benda yang melekat pada diri kita de nawedding sujuki. Mega kata nasoro limanna laiyolo nappa sujud ke sena sali sepana. Itu ndak boleh kalau Syafi'i. Jadi kita jangan aja tasujud ke sena sali sepata. Oh, yolona sali sepa itu sampai sujud. Itu. Pada miyaro nak masker, ya ku Imam Syafi'i, magessa linroe, magessa inga, ya ku Imam Malik, yang penting engka magessa. Makanya engka tu di mazhab Syafi'i dia mengatakan lebih afdal ko to sujud igetteng cedde no masker e, purapi mate sujud nappa igetteng pe menre. Nasaba sujud e mi rekeng, de no ko tettong. Makkiro. Tapi ya ku iya kan kena palaba itu aja na tappangewa. Pak, ya itu mappengewangi de ga purana. Iyanatu ampai ulama kita di situ sangat longgar. Iyatu ampai ko magguruki fikih na fikih mazhab, manyameng pappineddingnge. Apa iyatu fikih tellung rupa, engka fikih mazhab, engka to fikih anti mazhab. Iya ko anti mazhab, alena imba nasa cocok, iya laingnge salah maneng. Kemudian engka to fikih tradisi. Engka to ita makkokko mubbai. Dan makanya gurutta kemarin sempat membagi itu. Diperluki matika. Ko loki mabbere jama makko tu sukuruna. Iyatu ampai pak jarak itu bisa lepas, yang penting de naliweng yang empat hasta. Jadi itu ko ki Fiqhul Islam wa Adillatuh karangannya Bapak Profesor Doktor Abbas Suhail, yang penting tidak lewat empat hasta. Ya, empat hasta patah siku. Berarti 2 meter, ya. Jadi jarak jamaah masih dihukumi berjamaah ketika tidak lebih dari 2 meter. Apalagi ko ciddi mi tehele, Pak, kan enam pulona. Nah, itu. Cuma kami masalah. Nah, jaga jarak nako masigi, nappa saliweng silappo. Itu juga jadi masalah biasanya. Tapi upasangi, kita tidak masalah. Saya tidak mempermasalahkan hukum-hukum makanan kepana, wah, ndak usah permasalahkan. Pakanjaki sempajatta. Cuma kami tahu, Pak, makkeda, ya ko jaga jarak makkoro, de nessa bere jamaah. Itu yang masalah. Nasaba magai. Adab dimasukkan hukum sah. Makanya makkedami tu Nabitta, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Luruskan dan rapatkan saf, karena sesungguhnya lurus dan rapatnya saf adalah keutamaan, bukan menjadi hukum sah atau tidak. Cuma iya mitu le direke te mabbere jama ko tettong cadidi ne monri. Biasa ki runtu tau penno sape, engka tau cidi monri. Itu tidak dihitung. Makanya harus gennai dua. Carana, takarawai salengkana atau kasih isyarat. Ya ko de namelo soro, takarawai salengkana. Nasoro lo monri. Kennakengngi dua. Atau ko tite masagena, palayoloi ajeta ciddi layolo, nabukkarengngi te onronna to okkoro monro massempajang. Pak, itu ko cadidi tani monri, de itu nirekengngi mabbere jama. Massempajang cadidi biasa ko tengana tau ega. Ini penting. Adapun makkeda massambu pole kiri, pole kanan atau tengah, idi meni bawang. Cuma engka haddese bahwa malaikat itu menyukai yang di bagian kanan. Makanya kita ko mabbere jamai, engka tau poji ko sebelah kanan na imangnge. Nasaba inilah yang didoakan oleh para malaikat khusus yang sebelah kanan. Tapi de na cocok ipake ro hukum ko ki masigi itu. Nasaba magi okko manakkamai kella de na kami massempajang ko. Makanya engka biasa, saya lihat itu hasil Bahtsul Masail di Jawa Timur kemarin, engka bahas iyaro. Sampai-sampai dia mengatakan, "Maga iyaro imangnge ko ki sunna itaro." Itu. Kan engka makkeda saf yang paling, yang utama adalah saf depan. Imaga masigi ku palamperi bani lo banreng cedde na lo monri. Nasaba saf paling depan to, iyanatu ampe tabbagi dua. Engka makkeda yasengnge saf pertama, orang yang pertama datang ke masjid. Tania tetto yolo. Nah, pae ko jumai, pada ko massidakkai pada rajanna unta. Pekko ni ko to terlambat engka, tappa langsung la yolo koro. Nalolongeng ga iyaro, nasilalona engka. Nah, sehingga ada mengatakan tidak. Yang dimaksud saf pertama di situ adalah orang yang datang di awal waktu. Tette 10 mopi engka jokko masigi, iyanatu tau matanre appalanna. Namui monri mi tudang. Kemudian yolo. Itu. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng ko cia ko mappangewa magampang, asija bawa nolo mutudang riolo manessani mulolongeng. Itu. Nah, itu makanya gurutta itu karena dia sudah meramu fikih, oh, makkuye fikih sebenarnya begitu. Makkero, iya ko tasawuf tu bosi salah. Apa iya tasawuf e mabbicara adat, iya fikih mabbicara hukum. Bicara hukum, Pak. Iya pattasawuf itu leang, iya nakkeda, iya pura mupake jenne, mumabbelle aja mupake massempajang. Macarepa ni. Itu tasawuf. Dena wedding leppang ko WC na masigi STM. Kalau dalam fikih Syafi'i itu mengatakan makruh. Dalam tasawuf tidak boleh. Masa leppang ko macarepa-repa ko tu. Itu berbeda. Nah, iyanatu ampai ko pattasawufu, iya ko tolleppa manre ko warungnge, wajai jolo nappaki manre. Apa iya ko yanre jolo nappai waja, pada ko loki malai buah pona te, pura pianre nappa lai illau. Jadi bayar dulu baru makan. Jadi, itu beda, Pak. Iyanatu nengka bicara biasa tangkalinga makkeda ko de mupahangi sana sempajangi makkadaro tu mubella linromu de gaga mulolong. Oh, bicara pattasawufu iya tu, tapi engka balinna tu bicara, Pak. Iya engka tau makkeda makkadaro tu mubella linromu de gaga mulolong, podangi makkeda taniaga pe palolong ko engka bellang. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tau mabbicara makko tu makkeda makkadaro tu mubella linromu de gaga mulolong ko de sisena sempajangnge. Rata-rata tau mabbicara makko tu tau dena sempajang. Sappami poli, nappa makkeda gurutta tosi Kali Sidenreng, iya ko iya jamai. Naisseng mo Puangnge kemampuanmu. Iya ko mujamai, berarti mupigau'ni parentana Puang. Imonri pi tu sukku e, de gaga tau sukku sempajanna, Pak. Ko engka tau makkeda makanja bacana, iyanu iya bacana makanja, tapi paringerranna masalah. Engka tau si makanja paringerranna, bacana de na makanja. Makanja baca, makanja paringerrangnge, gerakanna de na sukku. Engka tau, Allahu Akbar. Napakanjaki sisenna lalo pabbulu basso e, ting, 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 ting. Naseng masse iyaro. De nulle sukku e. Jadi ko malaki imang na makanja sadanna, belum tentu makanja paringerranna. Makanja lagona, wah, maddandu-dandu, aqimis shalat, wah. Tapi paringerranna belum tentu. Iyanatu ulama kita itu sangat arif dalam memahami itu. Ya, ya, ya. Engka tau, Pak, dena makanja batena mabbaca, tapi makanja paringerranna. Itu. Tapi makanja ha ko engka makanja bacana, makanja to paringerranna, makanja to gerakanna, tapi jarang. Engka si tau makanja bacana, sia si mancaji imang. Soro-soro si dena melo. Iya ko kepala desa, depa napaja na mega mettolai. Iya ku imang maka rajji, soro-soro dena melo. Aga rajji jamanna, Pak. Namo lao galungnge totong komporo nengka manu megere soro torrewa. Apa mulai tau jaji gangka tau mate na Pak Guru maneng, apa tu baca tallaki na Pak Guru tau mate. Iya dosengnge ko Juppandang tau tuo na Pak Guru, 4 juta gajinna siuleng. Iya Pu Imang tau mate na bici. Siaga gajinna? Lipa. Owe. Rajin memang. Mega to tu tau make ke protesna, naseng ke siati mawa duha e. Naseng ki ya iya, lena mede, lena mede, watti itu matu nabaca. Engka memang to tu tau, engka ongkona, Pak. Iya ko iya ongkota na tabaca. Apa engka sahabana Nabitta nakka mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang tuli Qul Huwallahu nabaca. Mapeddi ulu jamaana. Mana ka mana je tau tuli Qul Huwallahu. Natanai naseng maja di tola-tolai naseng. Mati ya tau puji. Ya ko mucecce jamo maccio. Naseng iya ko de mukabarata, ko lo mulaporo ko Nabitta, Pak, Nabitta mi suroka mancaji imang. De upaja ku iko memme mattenga, Nabitta pa makkada, iya ko mucecce iyaro. Laoni laporo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka ro sahabat pura elaka. 5 taunni kasi marimang, alhamdulillah. Tapi engka mi kekuranganna kasi tuli Qul Huwallahu mi nabaca." Mangingi-mangi mangkalingai. Makkeda Nabitta, "Makkuaga?" Naseng, "Makkua," naseng, "Ulireng." Yo lini. Tanai we tuli Qul Huwallahu jaga de mubaca. Nangakui, "Memang ya Rasulullah. Ke Nabitta maga memang naseng, iya paje sedding na khusyuk, na manyameng sempajakku ko pura baca Qul Huwallahu. Makkeda Nabitta, onro pappojimmu lokko nasaba pappojimmu lokko Qul Huwallahu, sibawa ko iyatu matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderri na baca kapitu nappa roko. Jadi aja na taparote simange kongka-ongkona, kada kasi ati mawaduhai. Aja na pesangi, apa iya kongkona te na baca, madena na silada pattujui. Daripada malaya matanrewe na de napala de pattujui. Ah, kada bani makmung ya. Ya. Makanya idi imangnge ko de tulle palabai bacana, de namelo na roko bawanni. Memang begitu kaidahnya, atau ganti dengan surah yang lain. Ya ko malampe-lampe nah, roko bawanni. Karena sudah membaca, de namangki palettu tu si de surah de. Aga na tu ko Al-Baqarah meta baca nappa ipalettu, hai. Cappu jamaata. Na iya ko sempajang bere jama, nasuroki Nabitta ko to mancaji mai paponco-poncoki baca, de nakkeda palessiwi. Makkeda paponco-poncoki. Pitu nasengnge ara'e maponco, 30, 60 ayat. Yopi diasengnge maponco, inna a'taina. Engka laloi mapacci cami mannyawa na Fatihah lettu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ibadah itu memang. Makanya itu Nabitta luar biasa, Pak. Ada masalah mudah selesai. Magai? Karena memang diberikan rahmat oleh Allah.